äsja esinenud Kaarele tuli mõttele lavastada väiksed videoklipid õppetööst. Ehk siis õpilaste silme läbi. Seega ju ega kõik õpetajad ei kasuta tänapäeval infotehnoloogia abi. Kõik õpilased, kes esines seal, olid samuti Lilleküla gümnaasiumi õpilased. Norman Seeba, Annabel Lõuke, Joonatan Kodasmaa, Raivo Toompere ja nüüd juhendas Eik Tammemäe. Õpilased, õpetajad loomulikult mängisid õpetajad ise. Esimene videolõik on siin. Joosep. Jaa. Anita. Jaa. Kristjan. Jaa. Julia. Jaa. Miks sa eile puudusid? Tunni lõpus räägime. Igor. Puudu. Francis. Puudu. Nagu alati. Andrek. Jaa. Istud vale koha peal. Annabel. Puudu. Ikka reisil. Jan. Jaa.